وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki donn lavi, selwi ki desid lamor e lavi. Alor, toudabor, nou, antan ki krwayan, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou loportinite pou nou viv pandan lemwa de Ramadan. Petet boukou dimoun pe panse, be Ramadan ankor enn mwa. Alor, kifer imam azordi pe koz size Ramadan? Ramadan, se enn loportinite a ne pa rate. Akoz sa ke nou bizin persevere dan dua, demann Allah pou fer nou viv pandan lemwa de Ramadan. Parski lemwa de Ramadan, se enn obenn pou nou krwayan, pou nou gagn maximum de rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski le zour di Qiyama, frer e ser an Islam, ena enn balans, kouma Allah pe dir dan Koran, "ونضع الموازين القسط ليوم القيامة لا ريب فيه." Le zour kot nou pou plas labalans de zistis, dan le zour ki pena dout, sa balans, li pou pez nou bann aksion, bon e movez. Alor donk, komie bon aksion ki nou finn fer, li pou fer enn sirpwa dan balans kote drwat. Si nou finn fer plis de movez aksion, li pou fer enn sirpwa dan balans kote gos. Alor, komie letan nou viv lor later? 20 an, 40 an, 60 an, 70 an? Komie bon aksion ki nou finn fer e komie movez aksion ki nou finn fer? Eski enn dimoun li kapav santi li a se moman la la? Li kapav santi li gagn enn trankilite ki non, kan mo pou al devan Allah, balans kote drwat pou pez pli lour? Kikenn kapav ena sa konfians, li kapav ena sa, vedir sa trankilite, non, be mwa, mo balans kote drwat pou pez plis? Personn. Me Allah subhanahu wa ta'ala, par so bonte, li finn donn nou sa mwa extraordiner, ke selwi ki la so kont li a zero, mem si li a zero, kont kote bon aksion li a zero, sa mwa de Ramadan kapav fer li sirpas komie lane li finn viv? 60 an? 70 an? Si li finn viv 70 an dan pese, alor donk lemwa de Ramadan sifi pou li ratrap 70 an pese e li sirpas 70 an pese dan rekonpans ki li kapav gagne avek Allah pandan lemwa de Ramadan. Alor donk, kouma kapav ki enn krwayan li pa sipliye Allah pou li viv pandan lemwa de Ramadan? Alor donk, lemwa de Ramadan, frer an Islam, li ranpli avek Allah so bonte. Ena boukou bann ibadat ki inik pandan lemwa de Ramadan. Salat tarawih, li exist selman pandan lemwa de Ramadan. I'tikaf, 10 dernie zour, li exist selman pandan lemwa de Ramadan. Siyam ki obligatwar lor nou, li trouv selman pandan lemwa de Ramadan. E sirtou, kot Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ke siyam, so rekonpans, li diferan avek tou bann lezot ibadat. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "الحسنة بعشر أمثالها." Enn aksion ki nou fer, sa ummat la so valer. Ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so valer, ki Allah par so bonte e Allah par so zistis, nou enn ummat ki viv mwins nou. Nou enn ummat ki nou mor zenn, konpare avek bann ummat ki ti pe viv par santenn dane. Nouh alayhi salam finn viv 950 an. Alor, avek nou ti letan ki nou pou viv, 50 an, 45 an, ki nou pou kapav prezante devan Allah subhanahu wa ta'ala? Me Allah Karim, Allah li zenere, Allah subhanahu wa ta'ala Ghafourun, li pardoner. Allah subhanahu wa ta'ala يريد أن يتوب عليكم. Allah li anvi pardonn zot. Be avek nou ti letan, kouma pou fer? Kouma Allah pou fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou loportinite ki enn bon aksion, li pa egal enn sawab. Enn bon aksion, li pa egal enn rekonpans opre d'Allah pou sa oummat. Par Allah so bonte, enn bon aksion, li vo minimum 10 rekonpans. Al-hasanatu bi ashri amthaliha. Enn bon aksion, li ekivo 10 rekonpans. Me sa, se le minimum. Koumsi dan pli ba krwayan ki ena, pli anba net, pli inferyer dan tou krwayan, si li fer enn bon aksion, li gagn 10 rekonpans. Li finn fer, par exanp, li finn fer enn sourir, li sipoze gagn enn rekonpans, Allah miltipliye li par 10. Me bann dimoun ki pe pratik sa din, bann dimoun ki pe viv dan halal, bann dimoun ki pe trap sa din, li pe fer so bann lobligasion, li pe fer bann aksion sirerogatwar, bann nafil, bann sunna, be ki ou panse, eski so rekonpans enn 10? Non. Allah subhanahu wa ta'ala dir li plis. Ena so enn aksion li vo 50. Ena enn so aksion li vo 100. Ila sab'i mi'ati da'fin. Ziska 700 fwa plis. Enn aksion, li vo 700 rekonpans. Ila ad'afin kathira. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn donn nou le detay ankor. Li dir 700 fwa, oubien miltipliye plis ki sa ankor. Eski enn dimoun kapav rant dan lanfer avek Allah so bonte? Allah subhanahu wa ta'ala, li anvi pardonn nou li. Me dounia enn tes. Li donn nou maximum de rekonpans. Kan nou pou debout devan nou balans, balans kote drwat, li pez pli lour. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa aret la mem. Li pa dir selman 700 fwa oubien miltipliye ankor. Ou kalkil, avek ezans, nou gagn rekonpans. Koumsi Allah subhanahu wa ta'ala, enn formalite, lanplas pran enn pogne rekonpans, met dan to balans, frer an Islam. Lanplas Allah ti kapav fer pran enn montagn rekonpans, pran sa pou twa. Omwin li anvi to montre twa ena gratitid. Pou pa donn twa, pou to rekonet valer kiksoz. Omwin travay enn tigit. Omwin fer enn tigit zefor. Alor, enn verse Koran ki nou lir, konbien rekonpans enn dimoun kapav gagne? Enn harf, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa la aqulu alif lam mim harf." Mo pa pe dir alif lam mim enn harf. Harf vedir alfabet. A B C D. Mo pa pe dir alif lam mim harf. Me alifun harf, lam harf, mim harf. Kan enn dimoun li lir alif lam mim, dernie krwayan li gagn 30 rekonpans. Aster si enn dimoun ki li pros avek Allah, konbien milie rekonpans li gagne par selman li dir alif lam mim? Abe, konbien rekonpans inn fini, vedir konsolide dan so balans kote drwat? Enn paz Koran, minimem, enn krwayan inpe vakabon, vakabon, li lir enn paz Koran, li gagn apepre 4000 rekonpans minimem. Aster ou, ou relasion avek Allah, enn paz Koran, konbien lertan sa? Enn paz Koran pou lir? 2 minit. 1 minit edmi ou lir enn paz Koran. Ou gagn garanti avek Allah, minimem 4000 sawab, 4000 rekonpans. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa aret la mem, li dir, "Illa sawm", exsepte siyam, roza. "Fa innahu li", roza pou mwa sa. Alor ki tou ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer ibadat zis pou Allah. Me isi, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir roza pou mwa, li pe montre ou ki roza li ser a li. Koumsi li pe dir exsepte roza, parski roza ser a mwa, mo kontan sa ibadat. "Wa ana ajzi bihi." Pa pou kapav kalkil so rekonpans. Zot pa pou konpran so rekonpans, les mo mem mo rekonpans zot. Alor donk, eski sa li pa insit nou antan ke sipozeman krwayan, nou pe dir nou krwayan, eski sa pa ankouraz nou, sa pa insit nou, sa pa fer nou sipliye nou Kreater ki, "O Allah, les mwa viv pandan le mwa de Ramadan"? Pou ki fer pandan le mwa de Ramadan? Pou mo ratrap letan ki mo finn perdi e pou mo sirpas sa kantite pese ki mo fer gramatin tanto. Alor donk, Ramadan, kouma nou finn dir, se enn obenn, se enn loportinite, se enn faver Allah ki tou krwayan ki ena lespri bizin demann Allah pou nou viv pandan lemwa de Ramadan. Me, frer an Islam e ser an Islam, biensir, Ramadan pou vini, inshallah, pa tou krwayan ki pou mor. Ena pou fini mor. Innamal a'malu binniyat. Li finn mor dapre so lintansion. Si li ti pe kriye mem, "Ya Allah, Ramadan, Ramadan, mo pou sanze, mo pou fer bon, mo pou vinn meyer," li'nn mor. Allah pou ziz li dapre so lintansion, pou donn li so kado li. Parski Allah pa per pou rekonpans dimoun. Pa tou krwayan ki pou mor, ena pou viv. Me selman, frer an Islam e ser an Islam, pandan lemwa de Ramadan, nou ena enn krwayan, li, Ramadan, li parey kouma lezot mwa. Li enn anfware, vwayou, avan Ramadan, apre Ramadan, li res parey. Ramadan osi, li res parey, li kontigne droge, li kontigne kokin, li kontigne fer dezord, li kontigne fer tou sa ki li fer, pena okenn diferans, li kontigne manze pandan lazourne de Ramadan. Pa'nn trouve konbien mizilman koumsa? Li kontigne abiy indesan, indesant, li kontigne fer haram, me normal, parski pou li pena diferans. Sa enn kategori dimoun ki nou temwagn li pandan lemwa de Ramadan. Allah finn sel so leker. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Allah inn met sele lor so leker, li pena remor, li pena haya, pena haya, li pena remor. Li pa tir leson avek so lizie kan li trouv sa lafoul ki pe konverz ver masjid. Pou li, pa fer nanye sa. Behaya, li asize, li pou get tou dimoun pase. Parski Allah finn sel so leker. Allah finn sel so li, met enn vwal lor so lizie ek lor so zorey. Me ena enn deziem kategori de krwayan. Li, dan nou langaz, nou apel sa bouson san pay, me selman nou mizilman, nou arete servi sa. Dir kouma enn Pepsi. Kouma ou sakouy li koumsa, kouma ou debous li koumsa, ki arive, li anvol dan ler. Ou pou trouv li, ou pou trouv sa kategori de krwayan, premie zour Ramadan, deziem zour Ramadan, trwaziem zour Ramadan. Li pou get dimoun lor zepol tou. Li pou ankoler tou, imam pankor vini. Zame Jouma osi pa ti fer. Selman la, aster so iman pe dir, iman pe deborde net. Me selman pou trwa zour. Sa enn deziem kategori krwayan ki li, li'nn vini antouzias, li anvi sanz tou, la li finn vinn wali Allah, me pou trwa zour, apre finalman, plat, larou inn degonfle net, ou trouv li retom, vedir dan so ansienn labitid. Sa se deziem krwayan, deziem kategori krwayan. Me ena enn ti minimem, enn ti poursantaz ki li, Ramadan vreman finn vinn enn benediksion pou li. Ramadan, Allah inn donn li, se enn vre kado pou li. Pa enn kado anpwazone, enn vre kado ki Allah finn donn li. Parski li finn reste, li pa ti dan lakaz Allah, oubien li ti dan lakaz Allah, pandan Ramadan, li'nn amelior li, li finn vinn enn meyer dimoun apre lemwa de Ramadan. Alor, tousala, se larealite dan lemwa de Ramadan. Pa zis viv pandan lemwa de Ramadan. Pa zis ki Allah donn nou loportinite pou nou viv pandan lemwa de Ramadan, me ki Allah li donn nou loportinite pou viv pandan lemwa de Ramadan, e ki lemwa de Ramadan vinn enn benediksion pou nou pandan lemwa de Ramadan e apre lemwa de Ramadan. Sa se dua ki tou mizilman, mizilmann, krwayan ki anvi fer viktwar dan dounia e dan axirat, li bizin demann sa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, frer an Islam e ser an Islam, ena enn kreatir ki li, li finn fer enn promes avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhruj minha fa innaka rajim. Sorti ale parski mo'nn modi twa. Kisannla sa? Iblis. Iblis finn et modi par Allah, la'natullahi alayhi, malediksion Allah lor Iblis. Alor, ki Iblis finn fer? Par so koler ki li finn gagne, li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi bima aghwaytani, akoz to finn rezet mwa, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Mo pou asiz dan le semin de to bann kreatir ki sinser, de bann krwayan. Mo pou asiz dan zot semin. ثم لآتينهم من بين أيديهم, mo pou vinn atak zot an fas a fas. ومن خلفهم, oubien de laryer. وعن أيمانهم, de gos a drwat, de a drwat a gos. ولا تجد أكثرهم شاكرين. E to pa pou trouv laplipar rekonesan a twa. Sa se serman de Shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, limem li dir, eksepte bann ki sinser, mwa mo kone mo pa pou gagn li, parski bann ki sinser avek Allah, bann ki pe met zot mem, pe plas zot mem sou proteksion Allah, pou fer saki Allah finn dir, pou fer saki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, zot, zot proteze par Allah, إلا عبادك منهم المخلصين. Eksepte bann ki to proteksion lor zot. Allah subhanahu wa ta'ala pou protez selwi ki sinser. Alor donk, le mwa de Ramadan, se enn loportinite pou nou, frer an Islam, me osi li enn sitiasion a doub transan. Kouma nou trouve nou kapav pe viv pandan le mwa de Ramadan, me selman nou sorti pli pir, oubien nou sorti parey kouma nou ti rantre. Alor donk, nou bizin demann Allah, konn demann Allah subhanahu wa ta'ala. Me, petet nou tou finn poz noumem lakestion, be kouma sa, hein? Bay la ti fek la dan Ramadan avek nou la, 20 rakat, 8 rakat, tarawih, li la, sunnat, nafil, li vinn boner, be kouma kapav apre Ramadan li aret fer namaz? Parfwa ou poz ou kestion, kouma? Abe, sa kreatir ki apel Shaytan, ou panse li pou aksepte perdi li? Li pou aksepte perdi? Non. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Li pa le koul tousel li, Shaytan. Kan enn kreatir ki dan dezobeisans, li pa pou le koul tousel. Akoz sa mem parmi insan osi sa mantalite la. Li pe koule, li pou ris so kamarad ar li. Kan li enn vwayou, li vann ladrog, li fim ladrog, oubien li dan lezot haram, li dan zina, ou lot la la dan gambling, lot la la dan ninport ki bann fleo. Alor, li pa pou le koul tousel, li pou ris lezot ar li, akoz sa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Oh, pa koste avek bann vwayou, pa koste avek bann ki brile zot mem, zot pou bril ou, pa koste ek forzeron." Kan ou pena plas pou asize, pa al asiz dan plas kot forzeron pe travay, ou pou brile, ou pou gagn loder lapousier, lafime. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki Shaytan, li pa pou le al tousel, li pa pou le koul tousel dan lanfer, li pou amenn lezot. Me Shaytan pou ansene, pa vre? Shaytan pou ansene pandan le mwa de Ramadan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنان." Kan le mwa de Ramadan arive, leport di paradi, zot pou ouver. "وغلقت أبواب النيران", e leport de lanfer pou ferme. "وصفدت مردة الشياطين", e bann shaytan ki move, bann komandan, bann ki for parmi bann shaytan, Allah pou ansenn zot par muhabbat ki Allah ena pou bann krwayan. Les twa, donn twa loportinite, ti sipoze enn tes sa dunya, pa vre? Tes la bizin ena shaytan pou insit twa pou fer pese, be mo soulaz sa tes, mo alez sa tes. Eh, ramas shaytan. Aster, al fer ibadat. Me shaytan pou ansene. Me selman kan shaytan finn ansene, frer an Islam e ser an Islam, eski ou finn trouv enn Ramadan koumsi nou dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Eski nou viv sa kalite Ramadan la koumsi nou dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Lekontrer ki normalman vre. Dan lemwa de Ramadan, nou trouv bay intel inn arete ek ladrog, bay intel inn donn so madam talak dan lemwa de Ramadan. Dan ler tarawi, pe lage, inn donn so madam trwa talak. Dan lemwa de Ramadan, ou trouv paran pe mank respe zanfan, zanfan pe mank respe paran. Dan lemwa de Ramadan, vwazin pe lage ek vwazin. Dan lemwa de Ramadan, lager dan travay. Boukou bann problem pandan lemwa de Ramadan. Ti dimoun, gran dimoun. Ti dimoun fer lager, talak, problem menaz, problem familial, problem vwazinaz. Gran dimoun osi parey, 12 mwa, aster la ki li pou al refit so frer, lavey Ramadan. Pa trouve? Tou mousibat, ariv dan lemwa de Ramadan. Pourtan, Shaytan la pa la. Kouma sa, hein? Kouma ariv sa? Parski si ou pou konpran lasas, setadir ki ena fizi. Konpran lasas, pa vre? Ena de kalite lasas. Ena nou pran fizi, ou ale, ou trouv sa liev la, koson maron, oubien serf, alor ou tir kout bal, ou gagn li, ou amenn li. Me ena lot kalite lasas, ou met piez. Ou met piez, ou ale ou. Apre de, trwa zour, vini, ou trouv enn tang inn tas dan piez, enn liev inn tas dan piez, enn serf inn tas dan piez, la ou pran li, ou al lakaz. Abe, Shaytan, kan li anserne ou, pe panse, savedir la, li'nn kit ou, vedir ou dan zardin la, fler pe tom lor ou, korek? Li aksepte ki korek, viv pandan lemwa de Ramadan, gagn maximum ibadat, fer boukou sawab, apre lerla, nou gete ki pou fer. Non! Shaytan, li enn kreatir ki li pa abdike, li pa les tonbe zame. Zame Shaytan dekouraze. Zame Shaytan dezespere. Zame Shaytan pran perdi. Ziska dernie moman, ou rouh pre pou sorti, la osi li atak ou iman. Ziska sa moman la. Ena dimoun perdi so iman dan lepok, dan moman kot li pou mor, li perdi iman. Dan lepok Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, ena dimoun inn perdi iman, la, la, res kelke segonn pou al dan Jannat. Shaytan trap li, amenn li dan lanfer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir ki ena dimoun li pou fer aksion paradi, kan res ant li avek paradi enn pa, li zis sote, li rant dan paradi, ala, li rant dan lanfer. Enn dernie aksion, li fer enn betiz grav, li rant dan lanfer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir. E inn prouve dan hadis Bukhari ki dimoun inn rant dan lanfer akoz enn dernie aksion. So avan dernie aksion ki ti ete? So avan dernie aksion. So avan dernie aksion ki nou, ziska nou mor ek nou larzan, avek nou rises, donn nou 1000 banane ankor pou viv, donn nou tou rises dounia, nou pa pou kapav fer sa ki li finn fer. Li finn fer jihad zepol avek zepol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kapav fer sa ou? Jihad dan konpagni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zepol kont zepol ansam la la. Pe fer jihad. Li'nn lager. Li'nn fer viktwar lor bann moushrikin. Li'nn blese. Me ki kalite aksion sa? Kan enn shahid, so gout disan, avan li mor, si so gout disan pe tonbe, avan sa gout disan la tonbe, li trouv so plas dan paradi. Alor, li'nn blese. Tou bann sahaba pe fer so eloz. Kouma li'nn lager pou Allah, kouma li finn fer zefor, kouma li finn defann lakoz de Lislam. Me selman, frer an Islam e ser an Islam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe pase, pe ekout zot konversasion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe ekout zot eloz ki zot pe fer pou sa konbatan ki finn blese. Parski kan dimoun blese dan jihad, se enn meday dor ki li gagne sa. Kan li blese dan jihad, meday dor. Kan li pe vini, li mank enn lame. Pou li pa enn andikape sa. Sa se enn lerwa sa ki pe vini. Li pena de lame, enn lerwa sa. Sa se valer ki enn krwayan li donn enn moujahid. Kan ou trouv enn dimoun parfwa arive, li pena nene, li pena labous, li pena lame, ou santi, kouma dir, ou gagn enn kalite, ou anbarase, ou sagrin li. Me kan ou trouv enn moujahid pe vini, li pena de lame, de lipie, me sa si ou kapav, vedir, "Ey, donn mwa so responsabilite, parski enn lerwa sa lor later." Abe, tou bann sahaba pe fer so eloz. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li dan lanfer. Li pou al dan lanfer. Kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn konn sa? Allah subhanahu wa ta'ala inn fer wahi desann lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma yantiqu anil hawa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa koz apepre li. Li pa koz par so pasion. In huwa illa wahyun yuha. Li koz par larevelasion ki revel lor li. Bann sahaba finn etone, me selman kan Allah ek so Rasoul dir enn zafer, pa kapav fos. Bizin vre. Zot inn soumet, wa yusallimu taslima, sagrin, me selman zot inn soumet, bizin vre sa. Me ki'nn arive, kelke zinstan apre, sitan li pe gagn douler, li pa pe kapav tini, li pran so kouto, li pik ar li. Li swiside. Li rant dan lanfer. Alor donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ale, al anons, fer enn anons zeneral ki paradi inn fer zis pou bann rouh ki ena iman. Li'nn perdi so iman dan sa moman la. Li'nn perdi so iman dan sa ler la. Alor donk, frer an Islam, nou bizin get bien ki enn dimoun a tou instan, li kapav perdi so iman. Alor, Shaytan, li, Li met bann piez. Li met bann piez, parey kouma sa saser pe met bann piez ki de trwa zour li pou vini. Apre de trwa zour li pou vini. Iblis, li met bann piez ki apre enn mwa li pou vini. E komie krwayan tas dan sa piez pandan lemwa de Ramadan? Ou kapav krwar ki ena dimoun, petet ena kiksoz ki bizin, nou bizin deblok nou lespri, parski ena boukou kiksoz ou ka, non pa, mo pa krwar sa. Pa posib sa. Me ena dimoun dan Hajj, dan Mina, tou dimoun pe al Mina. Kal intel, kalou intel, zot pe al enn lot direksion. Zot pe al lotel. Pe al fer zikar dan lotel. Bizin al Mina. Dan Hajj. Me ki etonan. Dan Hajj, tou dimoun, kan fini, vedir le 8, bizin al Mina, kan fini Arafat, bizin retourne, fini bat Jamarat, asiz Mina, 11, 10, 11, 12. Kala, kalou, 10, 11, 12, li dan, pa pansiona, dan lotel. Li dan lotel. Alor, zina. Me Shaitan ena enn toupe extraordiner, li. Li pa per pou fer ou desann dan limoralite extraordiner. Alor, li met bann piez ki ena dan Ramadan, fer atansion kot ou poz ou lipie. Fer atansion ou konportman. Fer atansion ou bann parol pandan Ramadan. Fer atansion ou bann aksion pandan Ramadan. Fer atansion ou bann reaksion pandan Ramadan. Atansion enn parol ki ou tom dan piez de Shaitan. Pie parol talak inn fini gagne. Plore! Ti bizin fer sehri la, bizin al lakaz mama, fini gagn talak. Enn parol, enn aksion. Enn la, enn garson fek touy so papa. Enn garson fek touy so papa, e telefonn mama, "Mama, mo'nn bat papa," e pa ti kone li. Dan bate, ena lamor osi sa. Touy so papa. Alor donk, ena piez de Shaitan ki kapav inn fini mete pou nou dan lemwa de Ramadan. Kouma nou kapav trouv sa bann piez la, nou? Si ti kapav trouv bann piez, sa bann zanimo sovaz la pa ti pou met zot lapat dan piez. Piez la kasiet sa. Lerla ou mars lor la, ou pa kone, be Shaitan osi parey. Li met bann piez pandan Ramadan, kot ou pa kone kot piez la ete. Ou bizin fer ou vizilan, pran prekosion, me osi demann Allah, "Ya Rab, fer mwa viv pandan lemwa de Ramadan e fer mwa benefisie e protez mwa kont Shaitan pandan lemwa de Ramadan." Alor vreman, frer an Islam, sa se premie rapel ki nou finn fer pandan lemwa de Ramadan. Me enn kiksoz ki osi inportan, eski tou dimoun, la nou pe al panse, inshallah, nou pou viv pandan lemwa de Ramadan. Eski vreman, zis mo lanvi, zis mo dezir, Allah, mo pou sanze zordi. Allah, mo pou sanze pandan lemwa de Ramadan. Allah, mo pou vinn enn meyer dimoun. Allah, mo ti abitie fer sink fwa namaz, mo pou koumans fer mo sounnat. Allah, mo bizin koumans fer nafil aster. Allah, mo pou koumans aprann Koran par ker. Baitul Nour ena dimoun pe fer hifz. Tifi, garson, mo pou koumans aprann. Eski sa sifi pou amenn enn sanzman dan nou lavi pandan e apre Ramadan? Deziem khoutba, nou ekout sa ti rapel. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Koran, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Sa mwa de Ramadan dan lakel Koran finn desann, e Allah finn preskrir siyam dan lemwa de Ramadan, لعلكم تتقون, afin ki nou gagn taqwa. Me pa fer sa erer ki mazorite dimoun fer pandan lemwa de Ramadan. Lavey, li koumans eksite. Ou rapel sa deziem kategori mo'nn dir la, la? Ki zot vini la, la, pli paresgar ki zot napena. Me sa se bann dimoun ki zot aster la, kouma Ramadan vini, zot reazir. Akoz sa ki, dan bann term teknik ki bann spesialis servi, reaksion e reaktif e proaktif. Laplipar mizilman, zot reaktif. Inn trouv lalinn, demin Ramadan, e to ena aste tam, galoupe al laboutik, labouzi. Pa trouv madam pa fer sa? E ala, Abdoul, disik pena, kouma to bwar dite? Fini fer tou sa la, aster reazir, laboutik inn ferme, ala lager misie madam deroule. Mo ti dir twa, to ti dir mwa, mo ti dir twa, to ti dir mwa. Sa se reaksion. Bann ki reazir avek lalinn, zot pa pou reisi pandan Ramadan. Pou enn dimoun reisi pandan Ramadan, li bizin finn fini plan. Akoz sa ki nou ena enn gran ekrivin, Franklin, dan lezane 1800, li dir, "Selwi ki pa'nn plan, li finn fini plan pou fayir." Selwi ki pa'nn plan, li pa'nn fer plan pou reisir, indirekteman, li finn fer plan pou fayir. Alor donk, nou, nou bizin, antan ki mizilman, koumans fer nou plan ena enn mwa devan nou. Ena enn mwa. Se dernie, vedir, dernie moman dan nou lavi la, pou nou kapav benefisie ek Ramadan. Plan Ramadan aster la mem, parski ena boukou plan pou fer. Boukou plan pou bizin fer, pou ki nou kapav sorti dan Ramadan gagnan, e apre Ramadan nou gagnan. Parski pa bliye, ena, kouma nou fek dir, Ramadan se enn mwa a doub transan, parey kouma enn kouto fit de kote sa. Ou mal trap li, li kapav koup ou mem. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li mont lor minbar, li dir amin trwa fwa, nou pa pou al long ek sa hadis la. Enn ladan, li dir, Jibril alayhi salam finn dir mwa, dir amin, selwi ki Ramadan finn rantre e Ramadan finn termine, Allah pa'nn pardonn li. Li pa'nn gagn magfirat depi Allah. Li modi, li rezete par Allah. Ekout bien. Selwi ki Ramadan finn termine, 30 zour inn donn twa kado, avek tou so rekonpans, avek tou so faver, avek tou so fasilite, e malgre sa, to pa'nn fer le minimum pou Allah dir, "Mo pardonn twa," to modi par Allah subhanahu wa ta'ala. Allah rezet twa. Savedir li doub transan, ki tansion, Ramadan fini, nou pa gagn Allah so pardon. Me pou gagn Allah so pardon, bizin prepare, frer an Islam. Tou kitsoz, tou proze bizin preparasion. Ou pou marye ou garson la. Lavey maryaz, si ou al rod lasal, pa pou kapav. Lavey maryaz, si ou pou al dir patisie fer gato, savedir, otomatikman, ou kone ou bizin enn preparasion maryaz. Ou pou al fer Hajj la. Aster la, ou dir, "Ey, mo get enn kout, mo paspor inn fini outdated," lavey. Demin ou ale la, aster ou al gete kan paspor pou fini. Bizin fini davans. Preparasion. Tou proze ki ou fer, bizin preparasion. Tou evennman bizin preparasion. Be Ramadan nou pa prepare. Bizin prepare, frer. Bizin prepare, ena boukou preparasion. An bref, preparasion ki ou bizin, nimero 1, se konesans. Bizin aprann. Pou ki nou pa tom dan erer, pou ki nou pa les dimoun anbet nou, oubien nou tom dan erer. Parski ena boukou bann koze, ena boukou bann version Islam. Bizin aprann halal, haram, ki kiksoz ki kas roza, ki kiksoz ki gagn drwa fer, ki ler bizin fer sehri, ki ler bizin fer iftar, ki bann kondision dan lazourne Ramadan. Ou bizin aprann, sinp sa. Poz kestion. Ena bann imam ki'nn gradie, ena aprann konesans, poz zot kestion. Oubien ena lor Facebook, Fatwa Series, rant lor Facebook, ou avoy ou kestion, imam reponn ou. Me selman ou pa pou gagn sime sorti devan Allah, si ou dir Allah, mo pa ti kone, parski ena tro boukou mwayin pou ou kone, aprann ou din. Parski sa se lobligasion ki repoz lor tou mizilman pou aprann so din. Deziem, frer an Islam, preparasion ki inportan, koumans met an pratik aster la mem. Koumans vinn namaz. Koumans abitie ou avek namaz. Koumans abitie ou dan pratik sunna. Koumans abitie ou dan lir Koran. Napa zis fer feze avek labous. Se enn problem maladi sa. Ou tann mizilman koze, koumadir ou trouv Abu Bakr la la. Abu Bakr avek Omar pe asize la. Pe asize koumsa la, ou trouv enn kantite la. Sa Abu Bakr la, sa Omar sa. Ali pe vini la. Sa kalite dialog la, dimoun koze. Pa zis pe dialog bay. Pratik din. Lerla, inshallah, dir, alhamdulillah, kan mo get li, mo pans Allah. Parski pena zis, pa zis bann zoli, zoli fraz ki pe sorti, me kan ou get so lavi, din Allah. Pa zis dialog, me ena din Allah, ena halal dan so lavi, ena ibadat dan so lavi, ena zikrullah dan so lavi. Sa, vinn sa kalite dimoun. Koumans met lor ray aster la mem. Koumans pratik ou din. Me osi, frer an Islam, ena enn zouti, enn zarm, enn kado ki Allah finn donn nou ki apel mal, larzan. Sa larzan la, enn zarm dan lame enn krwayan sa. Enn zarm pli for ki enn bom sa zarm, sa larzan. Selwi ki gagn sa, Allah subhanahu wa ta'ala so faver lor li, si sa dan lame enn krwayan. Si dan lame enn krwayan, pa dan leker, hein, dan lame enn krwayan, be sa tro sinp pou li gagn jannat. Si larzan dan lame enn krwayan halal, be kouma li kapav gagn lanfer si ena larzan dan so lame halal? Parski boukou ibadat baz lor larzan. Boukou sawab ena dan larzan, si ou konn depans li, fi sabilillah, dan Ramadan. Ou depans larzan lor fami, meyer sadaqa. Se sadaqa ki ou fer lor madam ou zanfan. Ou donn li, donn zot manze ki kapav ranforsi zot lekor pou Ramadan. Sadaqa dan Ramadan ena plis siperiorite. Ou fer iftar as-saim, ou avoy manze dan masjid pou bann dimoun larg roza, ou avoy sehri pou bann dimoun ki pe fer itikaf, ou donn ou vwazin manze, me bizin larzan. Ena ki ena larzan sirplis, al fer oumra pandan lemwa de Ramadan. Ena si so zakat finn tom ler, dan sa moman la, li done, li donn adisionel. Ena boukou ibadat ki nou kapav fer pandan lemwa de Ramadan. Ena li ena sirplis larzan, hein, soz, magazin pou ferme pandan 2 semenn. Parski ki fer 2 semenn, li pou met li dan qiyamul layl, li pou leve dormi, leve dormi, qiyamul layl. Ankor ena sak dimoun la, inshallah, ena sak kalite dimoun. Ki li, li pran konze ek so travay. Li pran konze, li pran so bann lokal, so bann sik pandan lemwa de Ramadan, parski li mu'min. Li konn valer letan. Innal insana lafi khusr, insan dan khasarat, exsepte seli ki finn konn zer so letan. Seli ki finn konn servi so letan. Li pa pran konze zis pou al danse. Li pa pran konze zis pou get Zwe Olimpik. Non, li pran konze pou fer ibadat Allah. Alor, bann preparasion avek ou larzan, preparasion dan pratik ou din aster la mem, preparasion dan aprann ou din, preparasion dan kontrol ou mem, tou bann problem ki ou trouve kapav dezener ou sitiasion pandan le Ramadan, protez ou mem, res lwin, vizilan, parski ena piez invizib ki Shaitan pou mete pandan le mwa de Ramadan. Alor, le mo de lafin, frer an Islam, mo demann Allah pou nou, pou ou, pou nou fami, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer Ramadan vinn enn loportinite pou nou, pou nou gagn so faver dan Ramadan e andeor Ramadan. Ki Allah protez nou kont Shaitan avan Ramadan, e ki Allah protez nou kont Shaitan so bann piez pandan Ramadan, e ki Allah protez nou kont Shaitan ziska ki nou retourn kot li, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.